Pang? I'm pregnant, Pang. I'm pregnant, Pang. Lolo ka na, Pang. Lolo, paano mo akong paluloloin? Eh, nakain ako, maglulolo ako. Lolo ka na, Pang. I'm pregnant, Lolo. Pang. I'm pregnant. Ulo! Lolo! Kakain ako tapos istorbohin mo ako. Pang? Ha? Ano ba to? Ano ba tong hawak ko? I'm pregnant, Pang. I'm super happy. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant. Pang, may sabihin ako sa'yo, Pang. Tulala yan. Lolo! Maglulolo ako dito, katabi ko yung mama mo. I'm pregnant, Pang. Tilan mo nga ako, Angelo! Lalaki ka! Paano ka mapabuntis? Ha? Mababa? Ayan o! May karug-karug ka pa o! May balbas ka! Angelo! Paano ka magbubuntis? Ano? Lalabas? So, dito si Pang. Pang! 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 May sabihin ako sa'yo, Pang. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant, Pang. Lulo ka na, Pang. Lulo ka na, Pang. Lolo, paano mo akong paluloloin? Eh, nakain ako, maglulolo ako. Lulo ka na, Pang. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant. Pang. Kumakain ako, pagluloloin mo ako. I'm pregnant, Pang. Lulo ka na, Pang. Ano maglulolo nga? Kumakain ako, pagluloloin mo ako. Hindi, Pang. Lulo ka na, Pang. I'm pregnant. Lolo, I'm pregnant. I'm pregnant, Pang. L-U, lolo. Hindi, Pang. Lolo. Lolo ka na, Pang. Lolo. Lolo. I'm pregnant. Lolo. Pang. I'm pregnant. Ulo! Lolo. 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 Ay, lolo. I'm pregnant, Pang. Lolo ka na, Pang. I'm happy, Pang. I'm happy. Super, Pang. Kumakain ako tapos istorbohin mo ako. Pang. Ha? Pang, tignan mo kasi yan, Pang. Inabot ko, Pang. Ano ba to? Ano ba tong hawak ko? I'm pregnant, Pang. I'm super happy. I'm pregnant, Pang. Lolo ka na, Pang. Lolo ka na, Pang. I'm Lolo. pregnant. I'm pregnant, Lolo, Pang. ano yun, lolo? Lolo. Lolo! Pang. Magluloloin mo ako! Pang. I'm pregnant, Pang. Pregnance. Lolo ka na, Pang. Lolo ka na, Pang. May apo na ikaw, Pang. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant. I'm pregnant, Pang. I'm pregnant. Happy ka, Pang? Pang, happy ka, Pang? Paano ako magiging Pang, happy? happy ka, Pang? Paano ako magiging happy? Kumakain ako. Pagluloloin mo ako. Ha? Lolo! Maglulolo ako dito, katabi ko yung mama mo. I'm pregnant, Pang. Tignan mo muna kasi, Pang. I'm happy. Super happy, Pang. I'm pregnant, Pang. Lolo ka na, Pang. Pang, di mo ba magets, Pang? Lolo ka na, Pang. Lolo. Lolo. Ano yung lolo? Piccolo? Matanda na talaga to si Papang. Pang, may apo na ikaw, Pang. I'm pregnant, Pang. May apo na Ako? ikaw, Pang. Ako? Pang, oh. Sa'yo? Yes! Sigilan mo nga ako, Angelo! Lalaki ka! Paano ka mapabuntis? Ha? Pang, I'm pregnant. Tingnan mo! Ang haba-haba. Ayan o. May karug-karug ka pa o. May balbas ka. Angelo, paano ka magbubuntis? Ano? Lalabas? Tigil-tigilan mo ko, Angelo. Matulog ka nga doon. Putang mo. Lolo ka na, Pang. I'm pregnant, Pang. Pregnant. Tingnan mo yung mukha mo. Tingnan mo. Mukha ka pang lalaki sa akin, Angelo. I'm pregnant, Pang. Lolo ka na, Pang. Pang, lolo ka na, Pang. I'm pregnant, Pang. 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 Pang, may sabihin ako sa'yo, Pang. Tulala yan.